Il ne restait qu'une demi-cigarette dans le paquet de Camel. Bobby alluma le mégot. Bobby alluma le mégot. Bobby alluma le mégot. Bobby alluma le mégot. Sa guitare était en place, sanglée à ses épaules. C'était sa première guitare, une Gibson Kalamazoo de seconde main qu'il avait achetée à Hazelhurst sur les conseils de son pote Ike Zimmerman. Un drôle de nègre celui-là, violent et rêveur, un musicien surdoué mais indifférent au succès. Bobby en avait bavé pour se payer cette gratte, accompagnant Ike à l'harmonica dans les bouges purulents, les tavernes de cheminots et les campements de bûcherons. Avec son complice, il avait répété des nuits entières dans le petit cimetière de Beauregard. Après avoir récolté le silence approbateur des défunts, Bobby s'était persuadé que les vivants aussi finiraient par l'adouber. Un sifflement secoue la plaine, un train s'égaye à toute vapeur. Peut-être le Yellow Dog ou le Peavine. Bobby n'y prête pas attention. Ces derniers temps, il est monté dans tous les wagons possibles. Il a brûlé le dur, éventré les brumes, digéré les paysages. Ne sachant pas repérer, au milieu des poudroiements du ciel, Vega, Deneb ou Altaïr, il s'est fié à l'inclinaison d'une pente, au caprice du vent qui le trimballait sur des pistes sans certitude. Il a découvert le grand peuple des vaincus et des errants. Obscurité entêtante, cabane de chasseurs, abri de rôdeurs et d'esprits libérés sur parole, étang putride et silencieux, mine d'argent oubliée, regain de verdure contre les flancs pelés d'un coteau, fourmis industrieuses sur son front, seau de lumière qui le tire vers le jour, tas de pneus que surveille à minuit une négresse octogénaire armée d'un tromblon, hobos souples et minces comme des fils de fer, semant derrière eux les germes d'une langue nouvelle. Clodo qui n'avance plus, enfant perdu, cache-cache permanent au milieu des vestiges de l'Amérique.